Президент не допустит пересмотра реформы децентрализации. Об этом Порошенко заявил на украинском муниципальном форуме. По словам главы государства, это одна из самых эффективных украинских реформ и часть антикоррупционной стратегии. Порошенко подчеркнул, что децентрализация соответствует интересам регионов и европейским нормам местного самоуправления. Кроме этого, это сократило влияние государства на распределение денег в местных бюджетах. Курс виявився абсолютно правильним, а децентралізація виявилася результативною. Це значно посилило матеріально-фінансову спроможність органів місцевого самоврядування і збільшення надходжень до загального фонду місцевих бюджетів за січень-травень відповідного періоду минулого року становить 24%. За рік 65% зросли бюджетні надходження об'єднаних територіальних громад.